Осыдан бірнеше ай бұрын Ринат Малцагов арнамызға берген сұхбатында жаңа бейне баянның түсірліміне кірісіп кеттік деген болатын. Ал оны ел назарына күздің соңына дейін ұсынамыз деп уәде берген еді. Сөзінде тұрды. Жоспарланған уақытта бейне клип жарыққа шыққалы жатыр. Ринат «Не все сказано» тобының әншісі Нермен орындаған. Ән «Давай молча, кто куда» деп аталады. Бейнебаянның режиссері Абай Махмудов есімді жігіт. Естеріңізге сала кетсек, бұған дейінгі бейне клипін Малцагов Ақышта түсірген еді. Енді туған жерінде де түсіріп жатыр. Оның ерекшелігін алдағы уақытта көретін боламыз.